Kardom don marlitum, ajak dingklui phit puthot Sar Honmi Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave don masmi pini ra ni keme kardom. Pini ilitum Karbi lamlir pason throk charli pon-ik lonang. Karbi lamlir, Karbi lam ketok along kenangsot pen ardi dopik si charli pon-ik lonang. Kechengsi lake sengrun. Sengrun puke ning arlo, ning aklong aphansi pudam-iklo. English pen ke the core of heart pulo. Assamese pen ke ontor, hridoy, lasonsi pudam-iklo. Adunthu labangke ser sita. Ser sita puke singnam aphansi pudam-iklo. English alam pen ke a rope or belt for carrying good on head pusi pudam-iklo. Assamese alam pen ke মূৰত বস্তু নিওঁতে ব্যৱহাৰ কৰা ৰছী pu lasonsi pudam pado-iklo. Adunthu alamthe labangke serlin. Serlin puke kut, kut angdeng aphansi pudam-iklo. English alam pen ke the sleeping room pulo. Assamese alam pen ke শুৱনি কোঠা pusi pudam-iklo. Adunthu alamthe labangke sijir, si-eng puke me aphansi pudam-iklo. English alam pen ke fire pulo. Assamese alam pen ke জুই, অগ্নি pu lapusonsi kirpon pado-iklo. Adunthu alamthe labangke sik-ik, sik-ik pu alamthe ilitum lun along sitame arjupon longji, kaparap-ikpon. Sik-ik puke mekkri, mek alang pu aphansi pudam-iklo. English alam pen ke tears of eye pulo. Assamese alam pen ke চকুপানী, অশ্ৰু pu lasonsi pudam-iklo. Don marlitum pini kejutsi alamthe labangke sumbi. Sumbi pu alamthe lake sobai aphansi pudam-iklo. English alam pen ke a cowrie pulo. Assamese pen sitame cowrie pusi pudam-iklo. Sumbi aphan ilitum arje pu ta pudam-ikdet Karbi alam pen ke. Si pini Karbi lamlir along ke lapu-an avelo don marlitum, penang ilitum jongsi neli YouTube channel subscribe iklam de subscribe ingtingnon, ning pathedun-ik bomnon. Tangte kadokave aphan sitame do methang me kardom.